جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله يا رحمن يا رحيم يا مالك عطاؤه فخيم قدوس قدس بالصفاء الروح وافتح علينا أكبر الفتوح. سلام يا مؤمن آمن روعات مهيمن عزيز ارفع رتبتي جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ إني بفضلك واثق يا بارئ إني بفضلك واثق مصور غفار يا قهار وهاب غيثك دائما مدرار رزاق يا فتاه يا عليم إفضاله وخيره عميم يا قابض يا بسيط همنا المنى يا قابض يا رفيع كن عوننا معز يا مذل هب لي عزا سميع يا بصير كل حرزا سميع يا بصير كل حرزا يا حاكم يا عدل عامل بالكرم لطيف يا خبير وادفع النقم حليم يا عظيم يا غفور شكور يا علي يا كبير حفيظ يا مقيت يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا وسع مشهدي حكيم يا ودود صفي موردي حكيم يا ودود صفي موردي مجيد يا باعث ابعث همتي شهيد يا حق وهوجد وجهتي وكيل يا قوي قوي لي يقين متين يا ولي كلنا
حميد يا محسن فأصلح الأمور مبدئ يا موعد واشرح الصدور مميت ربنا اصلح القلوب يا حي يا قيوم واكشف الكرب يا حي يا قيوم واكشف الكرب يا واجد يا ماجد هبنا الأمل يا واحد يا أحد عز وجل يا فرد يا صمد أصلح الشؤون يا قادر مقتدر جل الحزن مقدم مؤخر كن عوننا أول يا آخر وامشف درانا يا ظاهر يا باقي نصلح ما ظهر وباطنا يا ولي يا متعالي بر وباطنا يا ولي يا متعالي بر تواب تب واغفر عدا يا منتقم عفو يا رؤوف سامح من نادم يا مالك الملك اعطني مرامي فأنت ذو الجلال والإكرام مقسيت يا جميع اجمع للخيول غني يا مغني وضعيف الأذر يا مانع يا دار اكفينا النار يا نافع فعنا فأنت المدخر يا نافع فعنا فأنت المدخر يا نور نور واهدنا يا هادي بضيء أصلح باطني والبادي يا باقي يا وارث يا رشيد صبور هبنا فوق ما نريد من كل خير هنا والآخرة وزيد وضاعف للهبات الوافرة وهب لنا الحنان يا حنان وامنون علينا إنك المنان وامنون علينا إنك المنان بالمصطفى خير الأنام الطاهر ذي القدر والوجه المنير الزاهر ذي الجاه والذكر الجميل العاطر وأكرم الشفعاء عند الفاطر صلى عليه الله والآل الغرور وصحبه والتابعين بالأثر مسلما في كل حين أبدا والحمد للرحمن داب سرمدا والحمد للرحمن داب سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله إلهي نسألك باسم الأعظم وجاه المصطفى وجاه المصطفى وجاه المصطفى فرج علينا فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل أمر وياسر خلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بناصين وما في الغيب مخزونا نصونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء القوم
المؤمنين وبالهادي توسلنا ونودنا وكل الأنبياء والمرسلين لهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في غيب ربي أجمعين وبالعلماء بأمر الله ترى وكل الأولياء والصالحين أخص به الإمام القطب حقا وجهتي تاج العارفين رقى في رتبة التمكين مرقا وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العيد رسل القلب أجلا عن القلب صدر الصادقين عفيف الدين محيي الدين حقا له تحكيمنا وبه اهتدينا ولا ننسى كمال الدين سعدا عظيم الحال تاج العابدين وناظمها أبا بكر إماما حباه إلهه جاها مكينا بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين ولطف شامل ودوام ستر وغفران لكل المذنبين ونختمها بتحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا وستر الله مسؤول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام الكل خير الشافعين اللهم صل
وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين وآله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وذريته أهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة والعباس والحسين حسن والحسين وأشهر المبشرين بالجنة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح سيداتنا فاطمة البتول بنت سيد المرسلين وسيداتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا ثم إلى أرواح سيدنا علي بن العابدين وابن سيدنا محمد الباقر وسيدنا جعفر الصادق وسيدنا علي الغيدي وسيدنا محمد الناقل وسيدنا عيسى وسيدنا محمد الله محمد بن عيسى وابنه سيدنا عبيد الله وسيدنا علوي محمد وعلوي محمد صاحب معبد ثم إلى سيدنا الإمام عجيب باقي مقدم محمد بن علي بعلي وصولهم وفروهم وخصوص إلى جميع سلسلة بن شبكة بن سالم وخصوص إلى الإمام الحبيب علي ماسور بن محمد بن سالم بن هابي شبكة بن سالم وخصوص إلى الإمام الحبيب محمد بن سالم بن حبيب شبكة بن سالم وخصوص إلى الإمام الحبيب سالم بن حبيب شبكة بن سالم وخصوص إلى الإمام الحبيب حبيب بن عبد الله بن شبكة بن سالم بغير صاحب المؤلف مولد العلمي الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب شبكة بن سالم ويدعو علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم الهجرية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رب صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد اسم البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد اسم البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد واكفي المعادي واصرفه وردع. يا ربي صل على محمد واكفي المعادي واصرفه وردع. يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنع. يا ربي صل على محمد نحل في اسمك الممنع. يا ربي صل على محمد ربي ارضى عنا رضاك الارفع. يا ربي صل على محمد ربي ارضى عنا رضاك الأرفع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك أجمع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. صلى الله معالك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سبل النجاة عمانا. صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا. صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا. صلى الله عليه أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا. فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوان. صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان. صلى الله عليه وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على الخير الورى مصطفاهم. الله الله يا الله الله يا الله والصلاة على خير الورى مصطفاهم. اعرف الحق لأهل الحق واسلك معهم في طريق تقامين حيث ساروا وراهم.
بناهم فإنهم قاموا محال في البرية كما هم الله الله يا الله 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 يا الله الصلاة على خير الورى مصطفاهم لا ترافق وتصحاب في الخليفة سواهم فن مولاك وفار من هبات عطاهم الله الله يا الله الله يا الله والصلاة على خير الورى مصطفاهم جدوى عليهم برضا واجتبعوا يا لهم قوم يرضى ربنا من رضاهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على خير الورى مصطفاهم فسقي ما سعوا واشرب مع القوم معهم على يحبب ربا مثل ما قد هبهم الله يا الله الله يا الله والصلاة على خير الورى مصطفاهم حيثما كانوا حضور في مجالس صفاهم وقد يدعون أمين تسمع دعاهم الله الله يا الله والصلاة على خير الورى مصطفاهم ودعاهم إلى ربي وسيد بناهم بتبعي وحبي حقق الله رجاهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على خير الورى مصطفاهم يا هناهم بحبي المصطفى يا هناهم ربي بلغني أمالي بجاههم كما هم الله الله يا الله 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 يا الله الصلاة على خير الورى مصطفاهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور طه عبده منا به في ذكره أعظم به منانا هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وابدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان
بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة علا وكن يقظانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي صانا طهره الله هما اختاره وما براك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنسر والتوكر رب العرش قد أوصانا يا رب وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينا لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمتي إحسانا وجاءكم رسولا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون عوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عظيم بذلك رتبة ومكانا فوإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانا حتى هنا درب وسلط وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنان وأكرم الخلق على الله أنا ولقد حفظ الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من موت تغاصر عن عطاه نعانا بالله كر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من مثل أحمد في الكونين ناح من مثل أحمد في الكونين نحوه بدر جميل الورى في حسن إيتاه بدر جميل الورى
بدر جميل الورى في حسنه تاه بدر جميل الورى في حسنه تاه من مثله وإله العرش شرف من مثله وإله العرش شرفه في الخلق والخلق الله أعطاه في الخلق والخلق الله أعطاه من مثل أحمد في كونين نحوه من مثل أحمد في كونين نحوه بدر جميل الورى في حسنه تاه بدر جميل الورى في حسنه تاه والشمس تخجل من أنوار طلعته والشمس تخجل من أنوار طلعته حارت عقول الورى في وصف معناه حارت عقول الورى في وصف معناه من مثل أحمد في الكونين نحوه من مثل أحمد في الكونين نحوه بدر جميل الورى في حسنه تاه بدر جميل الورى في حسنه تاه تبارك الله ما أحلى شمائله تبارك الله ما أحلى شمائله حاز الجمال فما أبحم حياه حاز الجمال فما أبحم حياه من مثل أحمد في الكونين نحوه من مثل أحمد في
الكونين نحوه بدر جميل الورى في حسن إيتاه بدر جميل الورى في حسن إيتاه يا عرب وادي النقا يا لقى ظلمتي يا عرب وادي النقا يا لقى ظلمتي في حيكم قمرون في القلب مأواه في حيكم قمرون في القلب مأواه صلى عليه ذو العرش ما رفعت صلى عليه ذو العرش ما طلعت شمس وما قد هدى الحادي مطاياه شمس وما قد هدى الحادي مطاياه من مثل أحمد في كونين نحوه من مثل أحمد في كونين نحوه بدر جميل الورى في حسن إيتاه بدر جميل الورى في حسن إيتاه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا قد كان يمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد مناف بن قصي كان والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى عاجز بذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله أدنانا فهناك كيف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للعبد عوانا وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يخذ النسوانا وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان
ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان بالطور من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فعطرئت رضوانا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر أبرشت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله على محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع ومنى نور النواعي لرسول الله عما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام الشركين وبها الشرك تصدع ودنا وقت الهداية لرسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأربع يا إمام للرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات
يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلها أنت فتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا مرحبا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل يا الله وإله العرش يسمع يا الله مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واتنا بكل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وارفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اسقنا يا رب أغثنا بحياها قال يهمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى واسل العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهر وآل والصحابة ما سنشاء صلى الله على محمد عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولد الحبيب فخر حالا ساجدا لله من أنشانا وبرانا ورعاية المولى تحيط بأحمد في كل حين باطنا وعيانا قد أرضعته الأم ثم ثويبة وحليمة من سعدها قد بانا قد بشرت ثويبة سيدها أبا لهب اعتقها فرحانا لم ينس خالقنا له فرحته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحته بمن وافانا هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا
رأت حليمة ما رأت من بركات محمد ما حير الأذهان در له الثدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مصابا جيعانا لكنه ليلة أن جاء الحبيب بات موفور الرضا شبعانا ودرت الناقة ألبانا وقد سمنت دويبتها فكان شانا أنكره رفقتها وسلمت أحجار على مولانا سبحان من أنطق أشجارا وأحجارا تحيي المصطفى سبحانا يا ربنا صل وسلم على حبيبك من اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نبي الأم وعلى آله وصحبه وسلم ولقد أوصت لنت من أوصافه تهي القلوب تهيج الأسجان والله قد أثنى عليه فما يساء بالقول من أو يكون سنانا لكنه بصغائر قد دعا لمده صفوة ربنا وحدانا وجب نجم ونتها هنا نفعت فقرنا ورجانا للواحد أحد إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مهتره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله هبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا جخنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال وفي دربنا ولا تؤاخذ ربي الأخطانا واسلك بنا بنهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أغنى بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين رضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وهب لمن ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وجوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وسعي في جمعنا هانا بين يديك أنت تخانا ولقد رجوناك فهكس لنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض وكل من آدانا وانظر إلينا واسقنا كأسا لنا واشف معافي آجلا مرضانا واقض لنا الحاجة واسر ختمنا إذا الممات وأصلها الأقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله
ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. الفاتحة لأبو سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وجميع ساداتنا آل أبي الله وجميع ساداتنا الحسنين ولجميع أولياء الله ولجميع الشهداء والصالحين خصوصا إلى رسول الكتاب رياض الصالحين الإمام محي الدين أبي زكريا يحيى Yahya bin Syarif Yadawi Allah tagashahu birahmah wal maghfirah Allah yuli darajati bijallah wa yalqauna bi asrahim wa anwarihim ulumihim wa nafahati bid wa dunya wal hirah ala hajiniyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala amrud dunya waddin. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد ختم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير ونفع الاتباع والعبادة والاستفادة وأسأل التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمكم الله ولم أدابه وبعلومه في الدارين آمين إلى أنكم رضي الله عنكم. Al-Rabi masih dalam bab takwa, yaitu hadis yang keempat di dalam bab takwa. An Abi Tarifin Adi bin Hatim at-Ta'i radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man khalafa ala yaminin thumma ra'a atqa Allah minha falyati taqwa rawahu Muslim. Jadi man halafa ala yaminin, barang siapa yang bersumpah atas sesuatu sumpah yaminin summa ra'at kallah minha, yang sumpahnya itu kemudian dia ra'at kallah minha, yang kemudian dia merasa dengan sumpahnya itu dia merasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Berasa takwa dengan sumpah ana lillahi ta'ala bersumpah. Kemudian dia merasa dengan sumpahnya itu dia merasa beranggapan dia telah takwa kepada Allah. Merasa beranggapan dia itu takwa, merasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Fal ya'ti taqwa, maka dia harus membuktikan atau menunjukkan kebenaran daripada sumpahnya itu dengan menunjukkan bahwa dia benar-benar takwa. Jadi bukan hanya sekedar sumpah, oh ana lillahi ta'ala, ana hendak ini biar ana dipadahkan orang beranggapan bahwa dia itu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi buktinya kan ada.
Maka harus dibuktikan dengan paliyati takwa. Sumpahnya itu harus dibuktikan apakah dia itu benar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang yang takwa itu bukan hanya di mulut. Orang yang takwa itu di amal. Nah, gawiannya. Membedakan orang takwa lawan kada itu gawiannya. Mulut bisa berdusta. Nah, amalnya seperti apa? Apakah amalnya ibadah kepada Allah atau maksiat kepada Allah? Lihat amalnya seperti apa. Jadi orang membela apa? Orang bilang orang itu takwa kadang melihat di mulut. Tapi amal seperti apa dia kepada Allah? Lebih banyak taat kepada Allah atau tidak? Lebih banyak maksiat kepada Allah atau tidak? Di amalnya. Ini amal secara zahir. Belum amal secara batin. Jadi antara amal dengan zahir dan batin harus selaras. Kalau amal zahir dan batin kada selaras, artinya kada seimbang atau berbalik. Zahirnya mengamalkan sesuatu ketaatan kepada Allah, tapi hatinya menolak. Bukan dikatakan takwa juga. Bukan dikatakan takwa. Arti takwa dia zahir dan batinnya tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia mengamalkan tunduk, zahirnya kada menolak. Apa batinnya kada menolak. Ada orang yang zahirnya tunduk kepada Allah, batinnya tidak tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi antara zahir dan batin itu harus selaras. Amal kita dikuatkan dengan batin kita seperti apa. Makanya Allah itu melihat qulubikum, hati-hati kalian yang dilihat oleh Allah. Bukan indahnya wajah, bukan baiknya amal, itu tidak dilihat oleh Allah. Hatinya untuk siapa? Hatinya apakah tunduk kepada Allah atau tidak? Hatinya apakah untuk mencari keridhaan kepada Allah atau tidak? Banyak orang yang gitu deh. Salat, puasa, tapi maksiat jalan. Salat, puasa, tapi maksiat jalan. Artinya apa? Hatinya belum tunduk benar-benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam setiap amalnya hatinya bukan untuk Allah. Apabila hatinya untuk Allah Subhanahu wa taala, beda. Apabila dia melakukan amal hatinya untuk Allah Subhanahu wa taala, yang timbul dalam zahirnya apa? Sifat tawadu. Sifat lemah lembut. Sifat karim, pemurah. Tidak ada kesombongan. Tidak ada ujub. Jadi yang timbul adalah ketawaduan, wara. Apabila hatinya benar-benar tunduk kepada Allah. Beda orang yang mengamalkan taat secara zahir kepada Allah, tapi batinnya, hatinya tidak tunduk kepada Allah, maka di dalam amalnya bisa diselingi takabur, bisa diselingi riya, bisa diselingi ya macam-macam ujub. Wah, jangan kada aku di kampung ini kemenang tiap malam beribadah bala turun tarus. Zahirnya orang melihat beliau ibadahnya luar biasa, tapi batinnya ada kesombongan. Batinnya ada kesombongan, jaga kada aku. Jadi orang apabila
Zohir dan batinnya tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, maka terpancar dalam kehidupan sehari-hari beliau, yaitu tawadhu beliau, lemah lembut beliau, kasih sayang beliau. Artinya ya mengalah terus. Kadang merasa paling kedada, merasa paling alim kedada, merasa paling pintar kadada, merasa paling banyak berjasa kadada, bahkan merasa kurang terus, merasa kurang, kurang ibadah, merasa kurang dalam hal ibadah, merasa kurang dalam hal ilmunya, merasa kurang, merasa kurang dalam hal sedekahnya, merasa kurang. Maka ada salah satu ulama mengatakan salah satu tanda hati kita itu apakah bersih atau kotor dilihat pada saat orang memberi apa, orang meminta nikmat yang ada dalam diri kita. Orang meminta nikmat yang ada dalam diri kita. Apakah di saat dia menerima nikmat daripada Allah, perasaannya lebih gembira daripada pada saat orang meminta nikmat daripada dia? Bagaimana? Apabila pada saat orang datang kepada dia minta sesuatu, dia mampu untuk memberikan sesuatu tersebut, tetapi di dalam hatinya merasa sangat rugi, merasa sangat-sangat apa? Berarti hatinya kotor. Hatinya rigat. Tapi apabila ada orang datang kepada kita misalnya, minta bantuan ini, kita berikan, tapi kita kadang merasa sesuatu apapun, bahkan gembira luar biasa. Senang luar biasa kita bisa membantu orang. Itu artinya hati kita bersih. Tapi bila hati kita bungul bener ini terus datang, mau disarik, hati kita kada baik. Padahal Allah ini memberikan jalan kepada kita untuk melakukan amal kebaikan. Jadi Allah yang menunjukkan jalan, yang memberi langkah orang untuk minta bantuan kepada kita ini Allah datang kepada kita. Tapi kita tolak, bahkan kadang-kadang sudah kita tolak memamai pula. Berarti hati kita kotor, hati kita rigat. Tapi apabila ada orang yang datang kepada kita minta sesuatu, yang mana sesuatu tersebut bisa kita penuhi, kita gembiranya luar biasa, senang, hati kita bagus. Jadi kadang-kadang kita nak sekedar bersumpah aku nih, kadang-kadang bersumpah apalagi dengan sesuatu yang mengatakan bahwa ini tuh merasa takwa kepada Allah. Kadang-kadang buktikan ketakwaan kita kepada Allah. Apa buktinya? Ya jangan melanggar apa yang dilarang oleh Allah, dan jangan melanggar apa yang diperintahkan oleh Allah. Pegang itu. Nang 5 waktu gawi, puasa Ramadan gawi, zakat bilanya mampu keluarkan, haji bilanya mampu kerjakan. Itu cukup. Cukup. Bertetangga bagus, sudah selamat kita. Ada perlu banyak-banyak, apalagi zaman wah ini. Zaman wah ini, zaman luar biasa fitnahnya. Ya Allah. Allah. Gini berat. Untuk menjadi hamba yang benar-benar takwa kepada Allah, beratnya luar biasa. Beratnya luar, tapi balasannya pun luar biasa. Beratnya luar biasa, balasannya sangat luar biasa. Surga balasannya.
Jadi takwa di mulut kada cukup. Aku beriman, buktikan beriman apa? Ada buktinya. Ya kita wajar Allah meminta bukti kepada kita. Kenapa? Hadiahnya sangat luar biasa. Bukti cinta kepada Rasulullah, apa buktinya? Ada buktinya. Karena sekadar mengatakan cinta, beriman kepada Rasulullah, ada kawa, buktinya apa? Jadi kita selama hidup di dunia, ingat janji kita kepada Allah. Dan Allah sudah menekankan kepada kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu tugas kita. Allah menegaskan sudah. Memberitahukan kepada kita. Tidak kuciptakan jin dan manusia, ya Allah, sekalinya beribadah kepadaku. Ibadah. Dan dalam hal ibadah ini makanya nih, bilanya johir batinnya kada seimbang, bahaya luar biasa. Bahayanya luar biasa. Jangan dianggap orang yang alim, kelihatan johirnya dia akan masuk surga. Oh, belum jaminan. Nah, pengikutnya banyak, belum jaminan. Belum jaminan semua. Siapa yang tahu masuk surga? Adakah yang tahu? Siapa sini masuk surga? Zaman kita umpat sidin semua sudah bengkut. Kemana sidin kita umpati? Kan ada jaminan. Dengan amal yang banyak bukan jaminan. Karena belum tentu, karena yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala amal yang hatinya untuk Allah. Amal yang hatinya untuk Allah. Amal tapi hatinya untuk mencari kedudukan dunia, percuma. Amal yang tujuannya menjual agamanya, percuma. Tapi yang dinilai oleh Allah adalah apa? Amal yang hatinya ridho, menerima segala ketentuan daripada Allah. Makanya para ulama itu apa? Mereka beribadah bukan mencari surga. Ulama-ulama yang sudah mugaribin bukan mencari surga. Kenapa? Perintah Allah. Mencari keridhaan Allah. Mencari keridhaan Allah. Kalau kita masih mencari surga. Mereka mencari keridhaan Allah. Ridho Allah itu mencari. Ya Allah. Jadi kadang-kala kita bersumpah nang macam-macam. Untuk menunjukkan bahwa aku ini orang yang paling alim, paling takwa. Kadang-kala. Harus paliyati takwa. Tunjukkan. Kita harus menunjukkan bagaimana ketakwaan kita itu kepada Allah. Benar-benar takwa atau tidak? Bila benar-benar takwa, selamat. Makanya dunia ini sijin bagi kaum muslimin, penjara. Dunia ini penjara bagi kita. Tapi kita kada sadar, kita banyak asik. Penjara, belum bebas. Bebasnya kapan? Bila kita surga, bebas. Bila neraka, bukan bebas, penjara pulang. Bebas sih ya surga. Dahan kita semua masuk surga. Aminnya bina ada semangat, aminnya. Mudahan masuk surga. Surga, karena kegampangan. Itu manusia kadang-kadang seperti itu. Bila didoakan, mudahan rezeki, aminnya genjang. Mudahan dapat jodoh, aminnya kencang. Tapi masuk surga, amin. Mudah indah. Yalah, manusia, ya itu seperti itu manusia. Didoakan masuk surga, mudah indah. Orang bila doakan masuk surga tuh, langsung sahuti nyaringi. Nyaringi benar-benar pengharapan kepada Allah, bukan nyaring mau ulu-ulu kada. Ini ada orang nyari mau ulu-ulu.
Artinya amin benar-benar mengharap mudahan kabul. Nah, itu. Mudahan kabul. Al-khamisu an Abi Umamata Sodiyyi ibn Ajlan al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhtubu fi hajjatil wada. Faqala, jadi pada saat ini Rasulullah pada berkhutbah pada haji wada, nah, pada saat haji wada, haji perpisahan. Jadi ujar Rasulullah, ittaqullah, takutlah kepada Allah. Wa sallu khamsakum. Nah, sallu, salat ulang disuruh. Artinya apa? Bukti kita taat kepada Allah, artinya kita beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad, maka wa sallu khamsakum. Salatlah kalian dalam sehari semalam 5 kali. Khamsakum, 5 kali. Kadang kalau ditawar-tawar tuh 5 kali itu sehari semalam tuh kadang kalau ditawar-tawar sudah. Bagaimana perjuangan Rasulullah SAW dari 50 waktu sampai 5 waktu. Oh ulun kawan 3 aja, oh kadang kawan harus 5. Kawanlah 2 aja, maghrib dan subuhnya, ada kawan 5. Kadang tawar menawar lagi sudah. Wasallu khamsakum. Salatlah aja Rasulullah, karena salat ini adalah amal yang pertama kali dihisap nantinya. Pertama kali dihisap, pertama kali dihitung. Amun gak ada salat kita, ya Allah, hati-hati. Sallu. Dalam salat salawat ada. Itu salawat yang benar-benar dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala, wajib. Rasulullah berpesan sudah. Ittaqullah, takwalah kepada Allah, takutlah kepada Allah. Wa sallu khamsakum, dan salatlah kalian khamsakum yang dalam sehari semalam 5 waktu. Dan 5 waktu pun kadang berturut-turut, kadang ada waktunya. Lah, kadang langsung sekali 5 kadang. Ada waktu-waktunya. Ya Allah, ini yang penting-penting semua dari Rasulullah. Wasumu syahrakum, dan puasalah di bulan syahrakum, di bulan Ramadan. Bulan kita wajib puasa. Nah, ini stumat lagi nih. Ini Jumadil awal, Jumadil akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Mut semua. Mudah-mudahan sampai umur kita ke bulan Ramadan. Nah, setelah kita sholat disuruh wasumu syahrakum, berpuasalah di bulan Ramadan. Artinya apa? Ini wajib semua. Rasulullah menekankan kepada kita, sholat jangan ditinggalkan, puasa Ramadan jangan ditinggalkan. Wa addu zakata amwalikum, dan keluarkanlah zakat daripada harta-harta kalian. Nah, keluarkan ya Rasulullah. Ini kadang-kadang manusia ini sudah diberi rezeki, mengeluarkannya koler. Kena. Pas banyak, pas kada keluar sama sekali. Koler manusia nih. Mintanya racap, mintanya hendak situ sini. Tapi begitu sudah mengeluarkan, lah kolernya minta ampun. Wa addu zakata amwalikum. Jadi zakat ini bukan hanya daripada diri kita, harta kita pun semua. Lah, harta kita semua disuruh keluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Ini wajib semua. Nah, Rasulullah menekankan kepada kita. Kenapa? Ini kunci semua. Setelah kita syahadatain, bersaksi kepada Allah, buktinya apa? Salat. Ya Allah. Setelah salat apa? Sumu, puasa. Betul, wa'addu zakat, keluarkan zakat. Nah. Ini bukti kita takwa kepada Allah, taat kada. Gini semuanya itu harus seimbang.
Orang puasa tapi sholat tapi kada kon puasa kada masuk surga. Orang puasa sholat tapi kada kon berzakat kada masuk surga. Mampu cuma kada kon berzakat, berarti kada takwanya kepada Allah. Puasa, sholat, zakat, mampu berhaji kada hakun, kada masuk surga. Ayo. 5 aja Allah nang minta. Orang Islam segala. 5. Syahadatain, salat, puasa, zakat. Nah ini pun zakat lawan haji ini pun bila mampu. Bilanya kada mampu Allah kada paksa. Ayo. Sudah ditekankan bilanya mampu gawi. Bilanya kada mampu inya nang menerima. Bagus ya Allah sudah. Bilanya mampu kerjakan. Bilanya kada mampu inya nang menerima. Bagusnya nih. Allah tuh manokan sudah mengaturakan, memberikan jalan. Yang aneh nang mampu kada kon menggawi. Mun kada mampu jangan takuni. Nang mampu ada kon menggawi, mampu melakukan zakat koler, mampu naik haji koler. Ya Allah. Nah, kayaknya aja Mbah Tuha aja naik haji. Mbah Tuha nang ini nah. Peraturan pemerintah, pemerintah Saudi. Nang boleh umrah umurnya maksimal 50 tahun. Ya, nang Tuha kayak apa lagi? Ini peraturan Saudi. Nang boleh berumrah umurnya maksimal 50 tahun. 51 ya kada kawan. Di sana kada kada dapat tapal di sini Pak. Ya, Pak. Musim corona deh. Nang boleh berumrah umurnya 50 maksimal. Maka sudah jemaah Indonesia ini sudah paling sudah terkenal uangnya tuha-tuha. Ya, Pak. Gitu deh, yang model jualan tuh temakan jualan tuh pepatah muda poya-poya tua masuk surga. Kehendaknya tuh deh. Ya, muda poya-poya tua masuk surga, kehendaknya. Nah ini kasihan yang Tuhan hendak umroh ada kawah. Peraturannya seperti itu, umur 50 maksimal. Nah ada kau umur nih umur 70 dia makan 50 kelihatan benar. Maka hampir 60 sampai 70% jamaah kita nih hajinya kah, umrohnya kah di atas 50. Nah, di atas 50. Ngalih mencari anak-anak nang umur nang kayak pian-pian ini misalnya nang 20 tahun berumroh bahaji ngalih benar. Nah, makanya ada kesempatan tulak berdahulu. Ada kemampuan tulak jangan nang kena menghadangi Tuhan umur kada tahu kita. Ada kemampuan langsung aku juga kada bisa belajar kada ada alasan. Ya Allah manusia tadi. Wa antu jakata amwalikum wa atiu umaraakum lah umara pemimpin kita. Wa atiu umaraakum dan taatilah pemimpin kalian. Siapa pemimpin kita? Taati selama kada menyuruh kita maksiat kepada Allah. Tapi pemimpin yang bagaimana? Pemimpin yang kita taati pemimpin yang takwa. Amun pemimpin hendak menjerumuskan kita, ada perlu takwa kita. Hendak mencelakakan kita, pada perlu takwa. Wati'u umara'akum, taat kepada pemimpin-pemimpin. Lah, yang jelas pemimpin yang paling nonol di rumah tangga siapa? Orang tua. Pemimpin kita di rumah tangga siapa? Orang tua kita. Taat dengan pemimpin di rumah tangga. Pemimpin di rumah tangga kita siapa? RT, taat non RT.
Asal jangan bawa bejudian aja RP-nya. Ya. Taat selama masih dalam kebaikan, taat kita. Itu siapa? ORW. Siapa lagi? Bakal, taat. Sampai presiden. Selama kita, selama beliau-beliau itu kada menyuruh kita maksiat. Sama pemimpin-pemimpin rumah tangga. Ya, selama suami-suami kada menyuruh nang, ikam keluar kada usah berjilbab. Ya, baju kos kutang aja, celanahan apa, selawat handap. Kada perlu takwa kita. Kada perlu taat kita. Ya, karena maksiat kepada Allah. Ikam turun kos kutangnya keluar, kada perlu taat kita. Kada perlu taat. Jadi hati-hati, taat yang bagaimana? Taat yang selama tidak menyuruh kita untuk maksiat kepada Allah. Tadkhulu jannata rabbikum. Nah, masuklah ke dalam surga daripada Tuhan kalian. Nah, ini tadi salat, puasa, zakat, taat. Nah, taat itu pemimpin tadi nah. Dari nang rumah tangga sampai lebih-lebih di rumah tangga dulu. Itu menunjukkan ketaatan kita. Pian-pian orang tua kayak apa? Taat kada? Itu pemimpin kita. Dalam rumah tangga. Taat kada dalam abah. Taat kada dalam kuitan. Amun lawan kuitannya kada taat, apalagi orang kada mungkin taat. Itu kunci sudah. Lawan kuitan kada taat. Dan orang taat kada mungkin, pasti inya kada taat dengan orang lain. Kada mungkin bisa taat kepada orang lain kecuali harus taat dulu kepada orang tua. Ya Allah. Nah, janjinya surga, tadkhulu jannata rabbikum. Masuklah ke dalam surga. Masuklah kalian ke dalam surga Tuhan kalian. Ya Allah. Berat kita, hidup ini berat. Menjadi surga berat. Makanya surga karena kau dibayar, karena kau ditebus. Menebusnya apa? Amal soleh. Kada cukup dengan musafahah. Dengan wali ini musafahah bayar sekian lalu masuk surga. Udah tahu namun jaminnya masuk surga aja kada tahu. Ini jangan tertipu kita. Nang bisa kita masuk ke surga karena rahmat Allah dengan sebab amal kebaikan kita. Rahmat Allah dengan sebab amal kebaikan kita. Berselaman lawan orang alim, berselaman wali, sembahyang kada, puasa kada. Aku sudah bayaran wali bulan bin bulan ya, aku masuk surga. Cuma malaikat, duitnya kada sampai udah aku. Kada kawa kita beingkut. Jadi jangan tertipu. Jangan tertipu ada orang nama dahkan masuk surga sekian bayar, nyamannya. Mereka itu kan perlu sembahyang lagi kita. Cukup salaman bayar, masuk surga. Bagaimana perjuangan Nabi Muhammad kita, uswatun hasanah kita mencontohkan. Sampai sini meninggal dunia. Sampai hendak meninggal dunia. Nang dipikirkan umatnya. Tapi kita hendak bergantung lawan orang lain. Ya Allah. Hendak masuk ke dalam surga, ikuti uswatun hasanah kita. Ikuti Nabi kita. Nah sampai akhir hidup beliau kada pernah meninggalkan sholat. Kada pernah maksiat kepada Allah. Ini dengan cukup bermusafahah salaman masuk dalam surga.
Harap pada Nabi. Allah, hati-hati. Nah, surga tidak bisa dibeli, tidak bisa ditebus kecuali dengan amal-amal soleh kita, dan itu pun dengan rahmat Allah. Nah, makanya pernah kan mengkisahkan seorang nambah ibadah 60 tahun ibadah. 60 tahun ibadah kada pernah maksiat kepada Allah. Kada pernah maksiat. Bila berdoa hujan. Apa nang berdoa kabul. Apa nang berdoa kabul. Apa aja. Jadi begitu hendak masuk ke dalam surga, kada aku lon amalku ya. Ya Allah, ikam karena rahmatku masuk ke dalam surga, kada bekaras. Aku hendak masuk surga karena amalku, aku 60 tahun sudah beribadah. Oh ya Allah, sudah baik ya kalau kita berhitung aja sudah. Berhitung aja sudah kita ya Allah. Amal ikam 60 tahun nang kada pernah lalai kepada Allah. Kada pernah apa-apa. Kada pernah lalai kepada Allah 60 tahun. Ya Allah, aku minta 1 biji bola mata aja. 1 biji bola mata. Timbang maksiat 1 biji bola mata dengan amal 60 tahun. Biar ditimbang apa? Mendagui yang 60 tahun ini naik. Berat maksiat 1 biji bola mata daripada amal selama 60 tahun. Apalagi kita nih. Ini 60 tahun yang amalnya bersih kepada Allah. Karena ada cacat. Dibandingkan dengan 1 biji bola mata, masih banyak maksiat 1 biji bola mata. Balum tangan, balum batis, balum hati. Ini biji bola matanya, 1 biji bola mata. Kada tahan. Akhirnya sadar. Ya Allah, hati-hati inilah, hati-hati. Jangan tertipu. Bal'am, tahu Bal'am? Bal'am di zaman Nabi Musa seperti apa? Sama, doanya kada pernah ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi karena tawaran dunia, tertipunya, kayak apa alimnya? Kayak apa alimnya tadi? Berdoa apa aja kada pernah ditolak oleh Allah. Tapi tawaran dunia lebih nikmat bagi dia. Tertipu. Mati dalam keadaan kafir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita hati-hati. Kita belum nang doa kita nang minta hujan ya, langsung hujan kada ada lagi kita. Ya kan? Dia di sini nang kabul. Minta hujan, wah ini tuh berdoa, kadang berdoa langsung hujan, ada. Apa aja minta kabul mustajab. Tapi tertipu dengan dunia, hati-hati. Dunia inilah yang paling menyelewengkan hamba-hamba Allah sehingga dia maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, dunia ini hati-hati. Allah mudahan selamat kita semua. Ya Allah, babul yakin wa tawakkuli. Babul keyakinan dan tawakal kepada Allah. Alhamdulillah. Jadi intisari dari hadis daripada Rasulullah itu apa? Orang yang benar takwa harus bukti. Ada bukti. Makanya ditekankan. Nah, hadis kelima ini bukti orang takwa ini dari Rasul apa? Inya sholat, inya puasa, inya mengeluarkan zakat, inya taat kepada pemimpin-pemimpinnya. Itu bukti orang yang takwa kepada Allah. Bila nanti tadi sholat tapi kada hakun puasa sama. Sholat puasa kada hakun berzakat bukan takwa. Jadi semuanya seimbang. Orang yang takwa harus inya sholat, inya puasa, inya berzakat, inya berhaji. Itu bukti orang yang takwa. Dan lebih-lebih takwa itu harus amal kita yang
qulubikum, yang hati kita karena Allah Subhanahu wa taala. Makanya setiap beramal apapun minta kepada Allah lah. Apapun kita setelah sholat minta kepada Allah, setelah kita majelis minta kepada Allah, ya Allah, ulun tahu nah ulun hadir majelis ini bukan karena lillahi ta'ala, bukan. Tapi ulun minta ya Allah, ulun nang hadir majelis ini nang banyak dosa, banyak maksiat, nang tidak ikhlas, tidak menjaga ridho Engkau. Tolong terima amal ulun ini ya Allah. Minta terus. Tuntung sembahyang kayak itu juga. Tuntung sholat kayak itu juga ya Allah. Nabi yang tahu seorang sholat ulun kada husu, kada tenang, dan ulun banyak maksiat dalam sholat ulun, dan kadang mengharapkan keridhaan pian, tapi terima ya Allah sembahyang ulun, terima ya Allah sholat ulun. Bersedekah kayak itu juga ya Allah, ulun tahu sedekah ulun kada ikhlas nah ya Allah, bukan karena Engkau ya Allah, tapi pohon terima ya Allah. Ciri orang itu tidak ikhlas, dia merasa ikhlas. Ciri orang itu tidak ridho, dia merasa ridho. Itu ciri. Ciri orang yang tidak ikhlas, dia merasa ikhlas. Aku ini ikhlas mana membantu orang tuh. Lillahi ta'ala membantu. Tapi wah ini kan tahu-tahu aku lah karena ikhlas. Paham lah? Aku mau hutanginya dulu lillahi ta'ala karena mengharap apa-apa. Tapi wah ini kan mana tahu aku kada ikhlas, bukan lillahi ta'ala. Orang lillahi ta'ala kaya apakah orangnya? Karena meherani kah kada apa? Aku karena Allah. Wah dahulu kaminya tuh datang ke wadah aku ini, aku udah sembunyi-sembunyi lillahi ta'ala membantunya tuh, pada datang mengharapkan apa-apa. Dahulu lillahi ta'ala. Kenapa wah dia berubah? Tapi kenapa wah inilah bila bertamu masam muhayam laku. Kada ikhlas, bukan lillahi ta'ala. Jadi orang yang kada ikhlas tuh dia merasa ikhlas. Jadi jangan pernah kita merasa ikhlas, merasa ridho. Jangan. Kita merasa kita diridhoi oleh Allah. Tidak dalam setiap amal kita belum ikhlas. Agar kita setiap hari merasa dalam amal itu kita akan lebih meningkatkan lagi. Kalau sudah merasa cukup aja sudah, ini rasanya amal ini ikhlas saja sudah. Allah ridho aja binanya. Hati-hati iblis, hati-hati setan. Itu godaannya. Lawan. Aku nabinya 1000. Ini juga ada ikhlas, kada apa-apa aja. 1000 ini kada ikhlas aku. Sedekah. Kada apa-apa. Aku kada ikhlas. Jangan merasa ikhlas. Aku nak ikhlas 1000 ini. Ini 10.000 aku ikhlas. Hati-hati. Dalam setiap beramal jangan pernah merasa. Jangan pernah merasa diterima oleh Allah. Jangan merasa. Paham kada? Jangan merasa lawan baik sangka lain. Bila baik sangka kita wajib. Baik sangka amal kita diterima, baik sangka wajib. Tapi bila merasa diterima, hati-hati. Ini sedikit aja. Bila merasa diterima, ini hati-hati. Lalu kena koler. Rasanya semalam sudah terima aja ya. Tapi bila orang merasa kada terima, ini akan selalu beribadah. Karena merasa kurang. Semalam merasa kada terima, hari ini tambahi ulang. Semalam kada merasa, hari ini tambahi. Tapi bilanya merasa diterima oleh Allah, hati-hati. Merasa ikhlas, hati-hati. Makanya lillahi ta'ala itu hati-hati. Jangan sekadar lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Wah ini orang lillahi ta'ala itu mudah mana diucapkan. Lillahi ta'ala, wallahi. Wallahi lillahi ta'ala. Mudah benar kalimat itu diucapkan. Seakan-akan ya Allah. Berat itu kata-kata. Pertanggungjawabannya luar biasa nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wallahi, wallahi itu ciri orang berdusta sudah.
Bila kerajaan wallahi, sebut wallahi, lillahi ta'ala itu ciri berdusta sudah. Itu ciri. Karena orang yang tahu dengan kalimat Allah kadang mudah menempatkan kalimat Allah itu di sembarang tempat kadang mudah. Tapi udah kepelipitan ya wallahi lillahi ta'ala. Wow. Innalillah. Mudah-mudahan ada faedahnya, mudah ada manfaatnya, mudah Allah memberikan taufik hidayah kepada kita untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, anak-anak kita menjadi anak-anak yang saleh dan salehah, dan mudah-mudahan kampung kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan negeri kita, bumi kita yang tercinta mudah-mudahan segera diangkat daripada virus COVID-19 oleh Allah Subhanahu wa taala, diganti dengan limpahan rahmat, kasih sayang dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup pengajian pada malam ini dengan membaca tahlil yang kita hadiahkan untuk keluarga kita yang telah meninggal dunia. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innu qulub, fala annahu la ilaha Allah, la ilaha illallah. Abdul Jari fala annahu la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. ya Allah, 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 Ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مجيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم محمد بالآخرين وصل وسلم محمد في كل وقت وحين وصل وسلم محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم محمد حتى تخلع أرضا عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نسألك أن تصيبنا على قراءاتنا هذه وغيرها ثوابا زي الأجر عظيما وتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا. ونسألك أن تجعلها هدية توصلها إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وسفينا رسول الله سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم زيادة بشرابه وكرامه ثم ثوابا مثل سبيل الله آبائه وإخوانه من أنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثوابا مثل سبيلك إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومربدين وعلماء العامل الفقهاء المحدثين والمفسرين وسادة الصوفيات المحكمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثوابا مثل سبيلك أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأمامنا وأماتنا وخالتنا وقراباتنا وجيراننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الذنوب ما توجب الدفتر. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. رغدا من اجل وغفرات بهم النيران. اللهم بالرحمه والنعمه والمغفره والشفاعه على ارواحهم. ربنا اغفر لنا ولوالدي وارحم كما ربنا صغرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita tutup Fatihah ini dengan 3 zikir talqin, kita mintakan Fatihah yang khusus kita hadiahkan untuk keluarga kita yang lagi sakit, mudah-mudahan diangkatnya penyakitnya oleh Allah. Yang lagi dalam kesempitan rezeki, mudah-mudahan diwaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mencari jodoh dapat jodoh terbaik, mencari jodoh perpanjangan terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita niatkan juga agar anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah, keluarga kita keluarga sakinah mawaddah warahmah. Dan kita niatkan juga untuk saudara-saudari kita yang masih dalam kelayan kepada Allah, mudah-mudahan mereka diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala dan taubat mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita niatkan kepada para donatur yang telah membantu daripada Majelis Syamil An-Nabawiyah dan juga orang berkhidmat dan juga yang memberikan pikiran, tenaga dan segala macamnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas dengan sebaik-baik balasan. Al-Fatihah ala hajidiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-mawjud fi kulli zaman. Al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'bud fi kulli makan. Al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah. La ilaha Al-mazkur fi kulli lisan. Al-mazkur fi kulli lisan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'ruf bil ihsan. Al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah. La ilaha Kulla yawmin huwa fi san. Kulla yawmin huwa fi La shan. ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-aman al-aman min zawalil iman. الأمان الأمان من زوال ومن فتنة الإيمان الشيطان. ومن فتنة يا الشيطان. قديم يا الإحسان. قديم كم لك الإحسان. علينا من كم لك إحسان. علينا من إحسانك إحسان. القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان.
حنان يا حنان يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا غفور يا يا غفار غفور يا اغفر لنا غفار وارحمنا اغفر لنا وأنت خير وأنت الراحمين خير وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وآله وصحبه وسلم يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على أشرفنا فتوب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا عوراتي وآمن الروعة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب المنة بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عداد الصحب والحمد لله في البادئ والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر تقبل الله منكم إنا منكم